Croeso cynnes i chi gyd I Myfyrdod cyntaf mis Mehefin, a gobeithio bod chi wedi cofio bod ni'n cael cymyn ar ddiwedd y Myfyrdod heddi hefyd. Gobeithio bod chi wedi paratoi gwydred bach o win a darn o ddarau ni'n cael gyda'n gilydd I gael cymuno gyda'n gilydd. Ddechreuwn ni gyda gair o ras. Derbyn I bore yma eto arglwydd a bydd yn bresenoldeb yn emisg, wrth I ni dyfoli mewn oedfan newydd. Boed i'n geiriau yn gweithredoedd fod yn gymeradwy Gerdyfron. Arwain y meddyliau ar hyd y llwybr uniawn, a gadw ni deimlo gwres ein cyd-aelodau. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, am ychydig, wy'n mynd I ganolbwyntio ar eiriau sy'n ymddangos yn y darlleniad I ni'n gael cyn y cymyn o'r llythyr cyntaf at y Corinthiad, a 3 gair yn syml y Cwpan Hwn. Y Cwpan Hwn. Mae'r gair cwpan yn cael ei ddefnyddio'n aml yn y Beibl I ddynodi yr hyn a roddir gan Dduw I ddynion. Ffiol yw'r gair Cymraeg gan amlaf. A cyp yn Saesneg. Enghraifft yn Salm 11, ar y ran iwiol y glawiau fe faglau tân a brwmstan, dyma ran ei ffiol hwy. Ac yna, yn Salm 73, am hynny y dychwel I bobl ef yma, a gwesgur iddynt y ddwfr ffiol lawn. A Salm 116, ffiol iachawdwriaeth gymeraf. Ac wrth gwrs y geiriau hen a chyfarwydd yn y drydau Salm ar hugen, fy ffiol sydd lawn. Ie, fy ffiol sydd lawn, gan ddaioni Duw. Yr hyn roddodd I ni. Mae cyp pryneth ofar yn Saesneg yn dyfe. Yn ffigurol, roedd yr Iddewn defnyddio'r gair cwpan I ddynodi yr hyn a roddau Duw iddo ef, os oedd e'n dda neu'n ddrwg. Fel y gwyddom roedd yr arglwydd Iesu yn gyfarwydd iawn ar ysgrythurau, a gwyddau'n iawn am yr ystyr I eiriau ynddynt. Defnyddiodd ef yr ymadrodd cwpan fwy nag unwaith. Dewch I ni gael edrych ar rai ohonynt. Yn ne nawfed benod Efengyl Ioan, y cwpan a roddes y tad I mi. Dyna eiriau ynddo fe. Y cwpan a roddes y tad I mi. Fe gofiwch mae yng ngardd Gethsemane y dywedodd y geiriau hyn. Fe gofiwch fod yr Iesu wedi'r swper olaf wedi troi gyda'i ddisgyblion I ardd Gethsemane, a cofiwn ei weddi yno tra cysgau'r disgyblion. Yna daeth y bradwr a'r milwyr i'r ardd. Wedi Judas roi'r arwydd, rhoddodd y milwyr ei dwylo ar yr Iesu, a chydau fyrbwylledd arferol, I dymer gwyllt, fe dynodd Pedr ei gleddyf, yn barod I ymladd hyd farw, I amddiffyn ei feistr. Yn wir fe dorodd glist malchus, gwasg yr archoffeiriad. Ond cyn iddo wneud mwy o niwed, dywedodd Iesu wrtho, dod y gleddyf yn dy wain, y cwpan a roddes y tad I mi, o'n I ydda fef. Yr hyn sydd o'n blaen I chi'n gweld fe, y poen a'r groes, ond bydde fe Duw sy'n yn y canol. Y tad, Duw sy'n yn y canol. Gweld Rhufain a'r sefydliad crefyddol yn ennill roedd Pedr. Na mydd Iesu. Y tad sy'n amlwg yma, nid hwy. Dyma'r ffordd a ddewisodd y tad I gyrraedd ei amcanion tragwyddol. Mae'r geiriau, y cwpan a roddes y tad I mi, yn dangos rhai pethau. Yn y lle cynta, cred yr Iesu yn llywodraeth Duw. Ef, nid neb arall roes y cwpan hwn. Yn ail, ei gred yng ngallu a doethineb Duw yn ei drefen, ac yna ei gred sicr o'r daioni anfeidrol, ei dad ydoedd. Cwestiwn dynion yn wyneb y ffaith fod y perffaith yn gorfod dioddef yw, ble mae Duw? Efallai bod ni'n clywed adlais o'r cwestiwn hwnnw gan bobl yn hoes ni yn enwedig dyddiau hyn. Ateb yr Iesu yw cwestiwn yw, mae yn y canol. Y cwpan a roddes y tad I mi yw hwn. Gadewch I ni feddwl am funud hefyd
am y cwpan gymerodd yr Iesu. Nid yn unig y cwpan a roddes y tad, ond y cwpan a gymerodd yr Iesu o'i wirfodd. Pan mae'r Iesu'n sôn am ddod i ei einioes i lawr. Nid oes neb yn ei dwy'n hirddi arna fi, na fi sydd yn ei dod i hi lawr, ohono fy hun. Yn Beibl.net mae'n darllen fel hyn, does neb yn cymryd fy mywyd oddi arnau. Fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Ac mae'r cyfieithiad yn y New English Bible yn gryf iawn fan yma. I lay down my life. No one has robbed me of it. I am laying it down of my own free will. Y cwpan gymerodd yr Iesu. Mor wahanol i'r Iesu ni, ynddo fe. Ni'n debygach i Jona o lawer. Gwybod beth yw ewyllus Duw, ni'n troi'n cefn a ffoi fel Jona. Wrth sôn a siarad am y Beibl a'i gynnwys gydag ambell un, fe fu rai yn cyfeirio at ryw rannau anodd. Gaethon ni sylwadau tebyg yng nghyfarfodydd grŵp y ffordd. Fi'n cyfarfod ymysg y dair eglwys. Pobl yn pryderu am y pethau ynddo fe nad oedden nhw'n ddeall. Dwi'n fwy na pharod i gydnabod bod yna rannau anodd i'w deall i minne. Ond nid rheini sy'n ymhoeni fi. Mae yn y Beibl rannau digon eglur a chlir ei neges, a dwi'n deall yn iawn, chithau hefyd. Dwi'n gwybod beth sy'n angen i wneud. Methu gwneud nhw dwi ar adegau. Dyna sy'n ymhoeni. Yr holl adnodau sy'n cyfeirio at garu a maddau a gofalu. Gwrandewch ar rai o amryw o lyfrau'r Beibl. Carwch eich gilydd fel dwi wedi'ch caru chi. Y cariad mwyaf unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Mae yna un gorchymyn sy'n grynhoi'r cwbl mae'r gyfraith i ddewig yn ei ddweud. Rwy ti garu dy gymydog, fel rwy ti'n dy garu dy hun. Dyle ti'n wneud o orau i fyw yn iawn. Bydd yn ffyddlon i ddiw ac yn llawn o'i gariad a'i heddwch. Ac yna un enghraifft sy'n hynod berthnasol i'r cyfnod creulon yma. Mae unrhyw un sy'n gwrthod gofalu am ei berthnasau, yn arbennig ei deulu agosaf, wedi troi cefn ar y ffydd Gristnogol. Yn wir, mae person felly yn waeth na'r bobl sydd ddim yn credu. Ie. Addas iawn i'r cyfnod yma, dy fe. Cariad, maddeiant, gofalu. Dyma'r cwpan mae Duw wedi roi i ni, a di ni'n ei gymryd. Pa mor bwysig yw cymeryd y cwpan a roddodd y tad i ni? Dwi'n gorffen fy sylwadau gyda adnod o Efengil Ioan sy'n ateb y cwestiwn. Yr rhai sy'n derbyn beth dwi'n i ddweud ac yn gwneud beth dwi'n ddweud ydy'r rhai sy'n fy ngharu. Gawn ni weddio. Wrth i ni droi at elfennau'r sacrament bore yma, rydym yn deisif dy gwmni ac yn dymuno cael gweld y hyfryd wedd. Diolch am y cyfle i gael cymuno gyda'n gilydd, ein bod ar wahân. Boed i'r profiad gyfoethogi yn cyflwr yn y cyfnod tu hwnt o anodd yma, wrth i ni gofio'n anwyl am rai a hunodd. Hiraethu am deulu nad ydynt gyda ni bellach, a gofyn am dy gysur i bawb sydd ei angen yn ein cymuned, yn ein gwlad ac ar draws y byd. Bydd gyda ni nawr wrth i ni gymuno gyda'n gilydd a gyda thi. Amen. Mae'n arferiad fel y gwyddoch chi ar ddechrau adran gymyn yr oedfa i gyd ymdeimlo. Dwi ddim am ymelaethu'n ormodol ar golledion amrywiol bore yma, ond i ni yn Eglwys Bethesda wedi colli 3 aelod ers i ni gynnal oedfa gymyn diwetha.
Bu farw nesta, wrth gwrs, nesta'r ymblo, fi mor ffyddlon am flynyddoedd lawer. Daeth bywyd i ansywel i ben. Diac yn ymroddedig tawel oedd yn uchel iawn i barch. Ac yna fe fu'r aelod hynaf fi'n credu, farw gyda cholli Glenys Rogers, oedd wedi symud i Talbot Green ers rhai blynyddoedd bellach. I ni'n cydymdeimlo'n fawr gyda'r teuluodd yn ei colled, ac yn gobeithio gawn ni gyfle i'w cofhau yn iawn pan fyddwn yn ail gyfarfod gyda'n gilydd. Bendith Duw ar y teuluoedd yna i gyd. Gan edi farhau am ein pechodau, dewn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau'n i waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i Aberthef droson, unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniau sydd i wrth yr arglwydd, ar hyn hefyd a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwydef, gymryd bara, ac wedi ddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd yn cael ei dorri ar eich mwyn chi. Gnewch hyn, cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn, bob tro ar y fwchef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn. Yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Cymerwch y bara. A mae'r bara hwn yn arwydd gweledig i'n ffydd ni o gorff Crist a dorwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, cof amdano. Y groes, ungoedd oriau'r trengi, y gwarth, a'r gwawd a'r holl regi, gwyddom y byd tŷ gweddi i frenin nef arni hi. A cymerwch y gwyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd sydd yn ngwaed Crist, yfwn bawb o hwn, cof amdano. Y cwpan. Dyw ei hun ei gynllunydd. Dyw hefyd a yddodd i'n nawnddydd. A dyw ar derfyn dydd a'i lleunw a gwyn llawenydd. Amen. Gadewch i ni gymryd enid i gofio am yn hanwyliad. Diolch i chi am ymuno gyda fi yn y cymyn. Cadwch yn saff i gyd a byddwch yn ofalus. Dyroi ni darweiniad yn y byd o'i bwyll heb gyfeiriad a bendithion dirion dad, gwir heddwch i'n gwareiddiad. Amen.